Good morning, guys. Non si thorlang, don marli atum mahang chimor dam delang, ke mahang chimor. What the fuck? Chimor po pelo don marli atum lasi good morning, kadokave aphanta. Adap keme kardom lo. Kadokave atum ta thorlo, thor renti tilo don marli atum. Netum ai, nama ke ten arlo si dolang he. Ingsamping mati di, la musra deng he di. Amatsi thoring tung te delo yo lamang don marli atum. Ingting sam ko video ta. Nice. Good morning, guys. Kadokave atum ta thoring titi lo yo. Nama ke yak nang ten ke puan chibi ko kakla he, ten mang ke kini na. Seme thoring tilo, non mang ke mahang chimor lo pulo ben sai lo don marli atum. Pen yo. Oh, yes, vlog si morning. Melo yo lagi. Morning ne, thoda bo pini ke. Tada. Okay, don marli atum. Cha er jun yo ke lal cha. Okay. Labang ke biscuit lo de yo. Cake. Cake kejun itum ke dolo yo. Pu Terang TV patumi pen ke chetong longle. Lam na pancing ke longle sami. Pini chetek longlo. Lapen pini si yo. Hala banner ta ketar lang yo netum ke dei. Boss mang si thurphut lo. Boss amethang masi yo. Amenang masi chiklem dolo yo. Ipu, korte pen chetong lo, Winom Vlogs pen lasi don marli atum. Kardom video pen. Lasi don marli atum laphan isi question karju pu da Winom Vlogs ne. Prank call si call mati di. Lasi non next ma ke, non next ma ke komat aphan si prank call di ma mate prank call video si mar ver di ma mate, la-an kangton lo ma bang karju pu lasi. Koson lo, Winom Vlogs laba. Neli prank call bang ke kangton kangton telang he. Ne klem thubomji. Pen non next prank call bang ke ne non nangthandet pote hala, mo hala ne ke call bang ke chinidet. Oh, kalang, kalang. Ta call ji ne celebrity sang si call. Mo theklongpo ta, theklong ta prank po. Ante dak neli YouTube channel lo, kelang arat lapen viewer atum aphan pini. Oh, lahen. Alangli channel kelang arat do-an aphan sitame choningri iklo, je alangli channel subscribe mo, un-an support non, ili Karbi hijan hira pu, je support sero nang kali ma. Lalo kang. Alangli channel subscribe mo, neli channel subscribe mo, kadokave Karbi YouTubers an subscribe lago. Kalang lo, choro iklo, Winom Vlogs korte pen chetong lo la ke. All Karbi Anglong la YouTuber do-an ma subscribe lap nai na. Lasi di, kedo-an man di subscribe lap lasi alangli YouTube channel link description along pipo, alangtum ching namon lapen long ikpo. Lasi don marli atum, choro lo korte. Tangte dei don marli atum next scene mang nanglang thu bom. Okay. Okay, kardom Karbi Anglong yo. Non mang edi dak Chiri Angsong a kene along si dolo don marli atum yo. Avi point ke selam lo ke don marli atum lasi di. Non mang dak pen aputhot pu mang drone shot ason avi kan paklang bare don marli atum. Yo, lake hem tap lo don marli atum, Karbi ke hem tap lo si. Ramai atum pi kan? Ni rong pi gitu kan. Okay, don marli atum yo. YouTuber atum dopik mar bang, vlog si mar bomlo. Ya, Winom Vlogs ya. Yo, Windom Vlogs prank call thek nai bang lo lake dei, Karbi Anglong man yo la, yo, yo, yo. Lake prank call thekpiklo bahan ke lake, ya. Pangnik soi, pangnik soi. Prank jadi nahan ta. Salam lo lasi dei chere nangji laphan ke dei la. Windom Vlogs ne chere nangji lake prank call thekpiklo. Kardom Karbi Anglong. Lapen pu abang ke non next YouTuber so chetong lok netum. Lasi chethan non korte. Neli chini nang mati. Neli YouTube channel amen abang ke Debo Teron YouTube channel lo. Lasi nanglitum sami neli YouTube channel video nanglong ik lang lo humre memang Debo Teron lo. Lasi alangliphan sami channel along neli aphan nangpaklang pon apot alangliphan choro palo lo. Lasi alangliphan ta anso support ik tha. Lapen anso si nanglitum subscribe ik tha, comment, share ik tha. Jumisen jumisen nanglitum ahirjume pidun ik tha. Lasi ilitum a-Karbi atum ke kache support lapen kachinghon helo kenangsot. Ilitum hian chinghon hep longte bang aso ke ilitum aphan nang support unde lapen achi-ot ta ilitum aphan ke aning nangpathedun abang ave lasi ilitum hian Karbi hian jongsi chipathe unde longte ilitum hian ke angsong bari unde. Lasi never give up. Please subscribe in the bell, okay? Please subscribe in the bell YouTube account. Okay, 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 okay. Seriously, what the fuck are you doing? Welcome back to my YouTube channel, Raj Tungjang. Okay, don marli atum, pini abang non abang kedampo pu alam lo don marli atum. Non abang gari ta ready lo, dak si biko lo. Lapen pu abang dei, kedam laso lo. Yo, ta abang ke. Yeah, kerang kidi lo. Ibu ta kiri lo, dak pada kedam ikpo. Di. Kibar po pulo, dak pada kedam lo, lasi non abang ke kedam ikpo pulo. Si moning si chetong huno po dak Falcon along dei. Kalang. Oh. Pu video selam pon phroi po. Ani kedam lo yo. Akhai Christine man dak si dolang yo. Dam dolang netum bara pet pa sa. Akhai yo. Christine yo. Moning chetong hunang dei. Yes, chetong nang. Tuwe ajuing sameng samsen te. Samse damsai. Ekdom damsai di. Tenang ya? Kon gari resmi am di. Oh. Ho, pe kan nungke. Wah, re baba. Damsai. Der dei. Tu, yo. Korang ta do dei. Ampe klang kalon ta korang ta mane. Nangtum mong chong hudun dei. Yeah, boy, yeah, baby. Yeah, boy. Da jiguri. Ni airport lang. Em le ni se, belum ni. Yo, ni airport. Nangtum long bang gelang. Oh, yes. Damsai lang, damsai. Damsai di paka bo. Paka. Nang girlfriend chelong ma chelong le dah. Chelong, chelong dah ni, pon pelo. Okay. Oh. Hem sor program. Lahai atum ke ne girlfriend side le yo. Lain dulu lalo. Oh my God! Wow! Lalo lain dulu ne lo. Oh, halo. Jo, jo, atum ke. Oh, di. Neke di, neke double single dei. Double single ya dei. Personal double single lo, soalnya arju tik delo. Oh, YouTuber atum ta hem chedampo pulo yo. Pu akhai atum ta hem mane non pu Chinthong an pele lang pil atum. Oh. Pura lang tu kapam di. Oh, lang tu kapam an pele lang. Isi chuning rem do, akhai, Felison Tungjang aphan ta. Un-an support non, un-an subscribe non, un-an share pinon, along na chepaduk pik anon itum aphan nangcherap dun ason. Akhai, thegam sudu leo. Lalo lasi un-an ke alangli channel tame mesen sen content si paklang ik lasi subscribe dun ik tha, like, comment, share pidun tha, kacherap ke kenangsot pati di. Lasi subscribe dun ik vet tha la ke hai pu Felison Tungjang channel, YouTube channel aphan sitame. Lapu kiar, lapu kiar theklong bo. Lapu kiar dei. Berkleng. Yo, don marli atum ke ako dolang yo dei, nangpanai pu boss dolang yo. Terang TV bang. Kardom. Lasi kadokave sitame neliphan nang support ason thot lapu alangli Felison Tungjang akhai aphan sitame nanglitum support dun ik tha. Ke support nangji ke ilitum lalo. Alangli video langmesen, langmesen like pidun non lapen haladak comment lahai hui pidun non lapen video share pidun non lapen un-an nanglitum channel bang subscribe pidun non lalo. Ilitum support ahin bang ke. Choro la. Pen pu yo Christine Teron akhai ta do. Hey! Ning rongpik lo alangli hem, Nangkejui alangli Dimklong nangchak pon nang rong pe aman neli ta isi hini video click ponlo. Lasi alangli YouTube channel along se papachethangpik tha lapen ke subscribers pon tha, views pon ik tha, ningrilo. Thank you. Okay, puyo. Ako dole la. Karbi Anglong. Do lasi ampen seme antin seme pulo alangli itum aphan mesen pen itum chingki chethan longlo lapen alangli hem seme itum paledunlo mane alangli abang itum aphan Dimklong seme mesen pen nangchaklo lasi alangphan ta chorolo lapen alangphan un-an ke support dunnon, like, share, comment lapen mainly hala dak aber kedo hala subscribe ake-er abang nangtum ber-iknon to la. Okay. Lan lo, kardom. Thank you. Kode wede ho, date ho. Lasi don marli tum langso vlog si lang chelo. Next vlog si stop.